では、一緒の時間がやってまいりました。ハブリングエブバリー。皆さんいかがお過ごしでしょうか。最新 NHK ワールドニュースを使いながら、英語力と英語を学びながら、情報力アップしていきましょう。今回のニュース、東京都カスハラ。カスハラ皆さんご存知でしょうか。カスタマーハラスメント、略してカスハラに対応する条例を検討ということで、お客さんの方がですね、まあ、ハラスメント、店員さんなどに対して嫌がらせをするという事例がたくさん増えてきているので、まずは東京都がですね、それを規制する条例、検討しているということで、本当に難しい時代だなと思います。それでは、NHK ワールドニュース、英語字幕ありでまず確認して、アウトライン、ニュースの概要を捉えていきましょう。次に、しっかりと NHK ワールドキャスターの上手な英語を私たちもお手本にしながら、英語字幕を音読して英語を話す練習をしながら単語表現しっかりとチェックしていきたいと思います。日本人スピーキング力が苦手、英語を話すのが苦手と言われていますけれども、しっかりと英語を話す練習をしながら英語のスピーキング力を高めていきましょう。そして Google 自動翻訳も使って日本語訳も参考にしながらニュースの詳細の意味を捉えていきたいと思います。そして3番目は仕上げということで、英語字幕なし、英語のリスニングと NHK ワールドニュースの映像だけでしっかりと理解できるのか、ソシエゲやっていきたいと思いますので、ぜひ動画最後までご覧いただいて、一緒に英語力上昇力どんどん上げていきましょう。英研究価値チャンネル、いいなと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを使いながら、一体日本で何が起こっているのか、英語力と上昇力を上げていきましょう。Let's get it started.それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の英語原稿ありで見ていきましょう。原稿を読まれているところ、このようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。英語原稿がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は左の NHK ワールドニュースだけ集中してみていただければいいと思います。それでは Let's try to understand the outline of this NHK ワールドニュース with English subtitles. Let's try it.Tokyo Metropolitan government officials say customer harassment of service staff and other workers is a growing problem across the capital. They are considering an ordinance that would provide a clear definition of abusive and unreasonable demands. The officials believe having a legal explanation would help to deter potential offenders. An advisory panel of experts has provided the Tokyo government with a working definition of customer harassment. They say it includes assault, intimidation, and other unlawful acts or unreasonable behavior, such as verbal abuse and excessive demands that harm workplace environments.The Metropolitan Government is also considering providing examples and guidelines to accompany the law. One example would involve the situation where a confectioner puts the wrong name on a birthday cake. In this case, a demand for excessive compensation would amount to abusive behavior. Politely requesting a refund would not.いかがだったでしょうか。字幕ありで見てみましたけれども、一体日本で東京で何が起こっているのか。カスハラ聞いたことあると思いますけれども、カスタマーハラスメントですね。顧客からの嫌がらせということでカスタマーハラスメント、略してカスハラですけども、これがものすごく起こっているということで、まあ、これに対応するためのですね、条例オーディナンスを、まあ、東京都が、検討しているということです。本当に難しい問題だと思います。例えばお客さんで言ってですね、本当に店側もとんでもないものを出してきたりとかですね、例えば、チューハイを頼んでですね、やはりチューハイというのはこの暑くなってきた時に喉越しですね、喉越しというかシュワシュワした感じ、強炭酸がですね、非常に飲みたいなと思って頼んだのに、水割りのような炭酸が全く入っていないような、ほとんど炭酸がないようなものを出してきた時に、やはり言ってあげるのが親切心、まあ、その言い方が非常に大切だと思いますけれども、まあ、この境界線が非常に難しいということですね。さあでは、次はですね、しっかりと今聞いた NHK ワールドニュースのお手本英語を真似しながら、私たちも英語字幕しっかりと声に出してスピーキング力をアップしながら難しい単語表現確認
そして Google 自動翻訳の日本語訳も参考にしながらニュースの詳細、一体東京都で日本で何が起こっているのか見ていきましょう。では左側英語、右側日本語訳が出ていますので、これを使いながらしっかりと学習していきたいと思います。でまずこの最初の部分ですね、左側の英語、視聴者の皆さんも声が出せる方は一緒に音読をして英語を話す練習をしながら難しい単語表現、ニュースの内容を見ていきましょう。それではここからいきたいと思います。東京メトロポリタン government officials say customer harassment of service staff and other workers is a growing problem across the capital. They are considering an ordinance that would provide a clear definition of abusive and unreasonable demands. ということで、右側日本語訳出てます。東京都の当局ですね、サービススタッフやその他の従業員に対するカスタマーハラスメント、顧客の嫌がらせが首都圏全土で問題になりつつあると述べていると。虐待というか嫌がらせとかきつい言葉ですね、不当要求を明確に定義する条例の制定を検討しているということですね。ではここを単語表現見ていきましょう。ハラスメントというのは嫌がらせですね。セクシャルハラスメントは性的嫌がらせ。カスタマーハラスメント、顧客の嫌がらせ。まあ、カスハラですね。カスタマーハラスメント。覚えておきましょう。それが、growing problem。どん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 大きな問題になってきているということですね。キャピタルというのは首都ですから、日本の首都は東京なので、東京のことを表しています。そして、they というのは東京都ですけども、considering、考えているということで、オーディナンスというのはですね、条例のことですね。But provide a clear definition of abusive and unreasonable demands、境界線が非常に難しいので、どこがですね、abusive、その不当に当たるのか、カスハラに当たるのか、そして unreasonable、不当な要求に当たるのかという definition、定義をですね、クリア、明確にするような、そんなオーディナンス、まあ、条例をですね、作ろうかと検討しているということですね。本当に顧客としてもですね、まあ、料理であったりの、飲み物であったり、本当にひどいものが出てきたときには、お店に伝えるというのはですね、ありだと思うんですけども、その言い方とかですね、まあ、不当に厳しいことを要求しないというのも非常に大事ですけれども、お店側もですね、本当にこれは難しいですよね。それぞれの価値観とか許容範囲の、その、範囲が違いますから、どこまで伝えるのか、どういう伝え方をするのかっていうのが本当に難しい問題だと思います。では次、この部分ですね、しっかりと音読をしながら悩みていきましょう。The officials believe having a legal explanation would help to deter potential offenders. An advisory panel of experts has provided the Tokyo government with a working definition of customer harassment. They say it includes assault,intimidation and other unlawful acts or reasonable behavior such as verbal abuse and excessive demands that have workplace environments ということで、東京の当局者ら法的な説明があれば潜在的な犯罪者の抑止に役立つのではないかと考えているということですね。専門家からなる諮問委員会、カスタマーハラスメントの実用的な定義を東京都に提供したと。暴行や脅迫などの違法行為、まあ、暴行なんか絶対ダメですね。脅迫もダメですね。職場環境を損なう暴言、過剰な要求などの不当な行為も含まれるということですね。もちろんこういうのは絶対にダメですね。まあ、やからみたいなお客さんもいるので、まあ、そういうのを取り締まるということでしょうか。それでは、単語表現見ていきたいと思いますけれども、何々だろうですね。Would help to deter. Deter というのは抑止する。Potential offenders ということで、こういうしっかりとしたルール、こういうことをしたら法に触れますよ、条例に触れますよという説明、explanation があれば、deter、抑止力として help、働くだろうですね。Would、だろうということです。Offender というのは犯罪者、攻撃してくる人ですね。カスハラを行う人ですね。そして次ですね、They say it includes assault. Assault というのは暴行ですね、襲いかかること。Assault. Intimidation というのは脅迫ですね。
暴行脅迫、これは犯罪ですから絶対に許されません。そして unlawful acts、 違法な行為とかですね、 unreasonable behavior ということで、まあ、不当な行動ですね、不当な行為。そして verbal abuse ということで、言葉の暴力ですね、言葉の暴力。そして excessive demands、 まあ、過剰な要求ですね、まあ、そういうものがこの条例に引っかかる、入ってくるということを今検討しているということです。それでは次、ここ音読をしながら悩みていきましょう。 The Metropolitan Government is also considering providing examples and guidelines to accomplish the law. One example would involve the situation where a confectioner puts the wrong name on a birthday cake. In this case, demand for excessive compensation could amount to abusive behavior.Politely requesting a refund would not. ということで、東京都ですけども、法律に伴う事例やガイドラインの提供も検討している。まあ、例えば一例としてですね、お菓子屋さんが誕生日ケーキに間違った名前を入れてしまうという状況が挙げられるということですね。まあ、確かに楽しみにしていた年に1回の誕生日ケーキで頼んだ名前と違う名前が入っていたら、ちょっとですね、複雑な気持ちになりますけども、こういう時もですね、まあ、過剰な要求とかですね、暴言を吐いたりとか、むちゃくちゃな、要求をするんではなくて、まあ、丁寧に返金を、まあ、リクエストするということぐらいに留めておかないといけないということですけども、まあこれもなかなか年に1回、例えば子供の誕生日ですごい豪華な誕生日ケーキを頼んで、ハッピーバースデーの歌を歌って、いよいよ家の電気を消してろうそくを立てる時にケーキを開けたら、その誕生日の主役と違う名前が入っている、ちょっとクレームを言いたくなるような気持ちも分かりますけれども、そこはまあ抑えてですね、まあ、平均を求めるぐらいにしておくべきだということですよね。さあでは、単語表現見ていきましょう。メトロポリタンガバメントというのですね、メトロポリタン、東京都ですね。そして次ですけれども、このコンフェッショナル見ていきましょう。コンフェッショナル puts the wrong name。 コンフェッショナルが間違えた名前をケーキに置くというこのコンフェッショナルですけれども、どういう意味かというと、こういう意味になりますね。お菓子屋さん、コンフェクショナリー、コンフェクショナリーですね、お菓子屋さんということで、例えば一例として、お菓子屋さんが誕生日ケーキに wrong name、間違った名前をまあ入れてしまうということですね。In this case、 こういう場合に a demand for excessive compensation、 頼んだケーキ以上の値段をですね、まあ、保証、賠償として要求する、それはもう excessive compensation、 過度な保証要求だというようなことになって、abuse behavior ということですね、まあ、過度な、行動になってしまうということですね。そして、politely requesting a refund or not ということで、 politely というのは、まあ、丁寧ですね、そういうことがあっても、politely 丁寧に requesting a refund、 ケーキ代をですね回収する、返金をリクエストするかどうかということになっていくということです。さあでは、しっかりと英語、日本語を使いながら、この難しい問題ですね、それぞれ一人一人の人間の価値観、その許せる範囲、許せない範囲、頭に血が上りやすい人、そうでない人、いろんな10人といろの人間がですね、この地球上で見ればもう80億人ぐらいいてるわけですから、なかなかこれが正解というものもないと思いますけれども、東京都はですね、カスハラ、カスタマーハラスメントについて対応する条例を今検討しているという、こういうニュースを使って英語力、聴力アップしてみました。さあそれでは3番目、総まとめということで字幕なし、今度は英語のリスニングとこの NHK ワールドニュースの字幕、映像だけでですね、しっかりと学習した単語表現、聞き取りながらニュースの詳細の意味理解できるのか、しっかりと集中して見ていきましょう。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details of this NHK World News, only listening English. Let's try it.
さあ、それでは集中しながらアクティブリスニングで、今東京都はどういう状況を検討しているのか、東京だけではなくて日本ですね、そして世界でもそうかもしれませんけれども、カスタマーハラスメント、略してカスハラの問題、これについて、報道しているこの NHK ワールドニュースを使いながら、英語で口語力どんどん上げていきましょう。Tokyo Metropolitan Government officials say customer harassment of service staff and other workers is a growing problem across the capital. They are considering an ordinance that would provide a clear definition of abusive and unreasonable demands. The officials believe having a legal explanation would help to deter potential offenders. An advisory panel of experts has provided the Tokyo government with a working definition of customer harassment. They say it includes assault, intimidation, and other unlawful acts or unreasonable behavior, such as verbal abuse and excessive demands that harm workplace environments.The metropolitan government is also considering providing examples and guidelines to accompany the law. One example would involve the situation where a confectioner puts the wrong name on a birthday cake. In this case, a demand for excessive compensation would amount to abusive behavior. Politely requesting a refund would not.さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュースもう一度見てみましたけれども、しっかりと学習した単語表現聞き取りながらニュースの全体の詳細理解できましたでしょうか。聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も英語を聞いて、自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに慣らしながら、しっかりと英語力、そして新しい単語表現どんどん覚えて単語表現力アップしていきましょう。そして日本人が一番苦手と言われているスピーキング力アップ、やはり練習するしかありませんので、たくさん英語を話す練習をしながら英語を話すことに慣れてスピーキング力もアップしていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか。今回の英検一級漢字チャンネルですけれども、本当に境界線が難しいですけれども、東京都カスタマーハラスメントに対応する条例を検討しているということですね。本当にまあ、店側もですね、これはとんでもないだろう、こんなことありえないというようなことを、まあ、してくるというかですね、そういう商品を提供する店もありますし、そんな言い方しなくてもいいだろうというお客さんもいますし、なかなかこの境界線が非常に難しいですけれども、東京都カスハラに対応する条例を検討中というこのニュースを使いながら、今のこの本当に難しい時代、何が起こっているのか、日本で、東京でどんなことが起こっているのか、最新ニュースを使いながら英語力と情報力アップできたんではないでしょうか。皆さんはどんな新しい単語表現と出会い、どんな情報を得て、どんなことを感じましたでしょうか。英検一級漢字チャンネル、こんな感じで英語を学びながら情報力を上げていける動画どんどん配信していきますので、いいなと思ったらチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。一緒に英語力、情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could get new English vocabularies and expressions as well as very important information from NHK World News. Thank you for watching till the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.